Helo, fy enw i ydi Owain Wyn Evans. A fi di Llunos Lee. Mae pornograffi wedi bodoli ers amser maith, ond bellach mae'r rhyngrwyd yn golygu bod modd ei weld o unrhyw le. Mae'r ffaith bod modd gweld pornograffi mor rhwydd yn golygu bod mwy o bobl yn ei ddefnyddio, ac mae nifer o risgau'n gysylltiedig â hyn. Yn y Deyrnas Unedig, mae'n gyfreithlon gweld a phrynu pornograffi os ydych chi dros 19 oed. Roedd Deddf yr Economi Ddigidol 2017 yn ei gwneud hi'n ofynnol i ddarparwyr cynnwys oedolion ar-lein wirio bod y defnyddiwr dros 19 oed. Ond dydy hyn ddim yn anghyfreithlon os ydych chi o dan 19 oed ac yn dod ar ei draws yn ddamweiniol, enghraifft mewn ffenestr wneud. Ond mae rhai gweithgareddau bob amser yn anghyfreithlon, enghraifft pornograffi eithafol a threisgar, neu bornograffi sy'n cynnwys anifeiliaid. Mae'n anghyfreithlon i oedolion ddangos pornograffi i unigolion o dan 19 oed hefyd, neu ganiatáu iddyn nhw ei wylio. Mae hefyd yn anghyfreithlon dosbarthu neu feddu ar ddelweddau rhywiol o unrhyw un o dan 19 oed, hyd yn oed os ydyn nhw dros 15 ac wedi cydsynio i hynny. Delweddau sy'n ymwneud â chamdrin plant ydy hynny. Mae gan bobl ifanc yr hawl i wybod am addysg iechyd a rhyw, eu cyrff a'i perthnasoedd, efallai bod yn meddwl bod pornograffi'n ffordd o ateb cwestiynau neu o gael mwy o wybodaeth am ryw. Y gwir ydy, mae pornograffi ar gael ac mae nifer o bobl ifanc yn ei wylio. Er bod rhai pobl yn arbennig rieni a gofalwyr yn teimlo'n anghyffyrddus am y peth, mae ymchwil yn awgrymu bod ein pobl ifanc yn dymuno siarad am bornograffi heb gael ei barnu. Mae arnyn nhw angen ac mae arnyn nhw eisiau deall amrywiaeth, cymlethdodau a realiti rhyw a pherthnasoedd. Dyma 5 gair y gall eich helpu chi. Trafodwch berthnasoedd yn eich sgyrsiau bob dydd. Codwch y pwnc mewn sgyrsiau eraill, enghraifft, wrth sgwrsio am diogelwch ar-lein a phreifatrwydd. Peidiwch â chynhyrfu a holwch am y mathau o bornograffi y gallai pobl ifanc neu ffrindiau fod yn ei gweld, a gwrandewch ar yr atebion. Siaradwch am ddelwedd o'r corff a sut mae delwedd afrealistig o'r corff yn broblem mewn ffotograffiaeth a'r cyfryngau cymdeithasol. Meddyliwch am foeseg pornograffi a'r byd busnes ehangach. I gael rhagor o wybodaeth am bornograffi a'r teulu, ewch i'r parth diogelwch ar-lein ar hwb.